Bonaventura, legenda major sancti Francisci, caput quintum, de austeritate vite et quomodo creature prebebant eisolatium. Cum migitur cerneret vir Dei Franciscus suo exemplo ad crucem Christi baiulandam, ferventi spiritu plurimos animari, animad batur et ipse, tamquam bonus dux exercitus Christi, ad palmam victoriae per culmen invicte pervenire virtutis. Attendens enim illud apostoli verbum, qui ottensunt Christi, carnem suam crucifixerunt cum vicis et concupiscentiis, ut crucis armaturam suo ferret in corpore, tanta disciplinae rigiditate sensuales appetitus arcebat, ut vix necessaria sumeret sustentationi naturae. Cum autem apud eremum de Sarciano nocte quadam orationi vacaret in cellula, vocavit eum mostis antiquus, tertio dicens, Francisce, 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 cui, cum, quid quereret, respondisset, fallaciter ille subjunxit, nullus est in mundo peccator, cui, si conversus fuerit, non indulgeat Deus. Sed quicunque semet ipsum penitentia dura necaverit, misericordiam non inveniet in aeternum. Statim vir Dei, per revelationem cognovit hostis fallaciam, quomodo nissus fuerit, eum ad tepida revocare. Nam hoc sequens indicavit eventus. Continuen in post hoc ad insufflationi lius, cuius halitus prunas ardere facit, gravis ipsum carnis tentatio apprendit. Quam ut presensit castitatis amator, deposita veste, corda cepice verberare fortissime, eia inquiens, frater asine, sic te decet manere, sic subire flagellum, tunica religioni deservit, sanctitatis signaculum prefert, furari eam libidinoso non licet, si quo vis pergere, perge. Insuper, et mirando fervore spiritus animatus, aperta cella, foras exhibit in ortum, et in magnam de emergens nivem corpusculum iam nudatum, septem ex ea plenis manibus cepit compingere massas. Quas sibi proponens, suo sic exteriori homini loquebatur, ecce inquit, hec major uxor tua est, quator iste duo filie, relique due servus et ancilla, quos ad serviendo abere portet. Festina igitur omnes indure, quoniam frigore moriuntur. Si vero eorum multiplex sollicitudo molestat, uni domino sollicite servi. Illico tentator victus abscessit, et vir sanctus in cellam cum victoria redit, quia cum bene benaliter alsit foris, ardorem interius sic extinxit libidinis, ut denceps tale aliquid minime sentiret. Quid autem, frater, quitunc orationi vacabat, hec omnia luna clarius incedente prospexit, comperto vir Dei, quod hec illa nocte vidisset, reserans ei tentationis processum precepit, ut quandiu ipse viveret, nulli viventi rem, quam viderat, propalaret. Otium autem omnium malarum cogitationum sentinam docebat, summo refugiendum, exemplo demonstrans rebellem carnem et bigram disciplinis continuis et fructuosis laboribus esse domandam. Unde corpus sum fratrem asinum appellabat, tamquam laboriosis supponendum oneribus, crebris cedendum flagellis, et villi pabulo sustentandum. Sicquem vero cernebat otiosum, et vagum aliorum velle manducare labores, fratrem muscam nominandum censebat. Eo quod talis nihil boni faciens, sed benefacta inficiens, vilem
et abominabilem se omnibus reddat. Propter quod dixit aliquando, volo fratres meos laborare et exercitari, neotio dediti per illicita corde, aut lingua vagentur.